ya danum, papunta king aslagan, padulung king Araba at king dayat malat. Karas na king dayat malat ing danum a malat, maging danum a matabang. Nukarin man miraras ing danum ning ilug, ding sablang mabie lelangan a gagalo king danum, titibe la bie. Ding asan, darakal la, uling nukarin man miras ing danum, magdalang kapaldanan. At lalkas ing bie king sablang miyagusan king ilug. King bebe ilug, karing mingat banang pangpang, tumubu la ring sablang uring dutung a mamunga, a e bitasang malalanat a bulung, at e sasalang babie bunga. Atin lang atin bayung bunga balang bulan. Uling iting danum manibatan king lugal a banal. Ding bunga ra mayap lang kanan, at ding bulung da apapanulu la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Batis ning kailugan, babie lang kasngawan, king siudad nang pagkasautan ning Dios a kakatas-katasan. Ikanta taya pu. Batis ning kailugan, babie lang kasngawan, king siudad nang pagkasautan ning Dios a kakatas-katasan. Ing Dios ya ing santungan tamu at sikanan. Malambat neng mesubuk, makasadiang sumaup king oras ning kaligaligan. Inya e ta sukat mitatakutan, agyang ing gabun humadlang man, agyang ding bunduk lumbug la man king kadayat malatan. Batis ning kailugan, mabie lang kasngawan, king siudad nang pagkasautan ning Dios a kakatas-katasan. Ding batis ning metung a ilug, babie lang kasngawan king siudad ning Dios. Pabanalan de ing pakasautan nang kakatas-katasan. Ing Dios atyu busal na ning siudad, kapilan man e maraig, saupan ne ning Dios kaspak ning munag. Batis ning kailugan, mabie lang kasngawan, king siudad nang pagkasautan ning Dios a kakatas-katasan. Ing Ginung lubus mayupaya atyu king panig tamu. Ing Dios nang Jacob, ya ing kuta tamu. Meko keni, pigunaman yu la ring dapat ning Ginu, ding pikakasdan a depat na keti king labuad. Batis ning kailugan, mabie lang kasngawan, king siudad nang pagkasautan ning Dios a kakatas-katasan. Batis ning kailugan, mabie lang kasngawan, king siudad nang pagkasautan ning Dios a kakatas-katasan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, e dipisyu na kayu naman ning Dios, king pamangamit ku king kagiwan a binie na kanaku ning Dios, depatan ku ing obra ning magaling manalakad bale. Binili ke ing pundasyun, at ing aliwang tau ya ing misundu. Sukat yang maingat ing balang manalakad bale. Uling binili ne ning Dios ing pundasyun, i Jesucristo. Ya mu kabud at ala nang aliwa pang pundasyun a malyaring ibili. E yu wari balu king templo na kayu ning Dios, at ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu? Inya nung ninuman siran ne ing templo ning Dios, ing manyira, siran ya naman ning Dios. Uling ing templo ning Dios banal ya, at ikayu mismu ing templo na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ngeni pipilinan ke at kokonsagrahan ke para kapilan man iting templo, ngana ning Ginu, ban ing lagyu ku manatili ya karin kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapilan a aldo bayu miras ing Paskua da ring Judio, Jesus sinuba ya Jerusalem. Karas na kilub ning templo, disnan no ring taung mamisaling baka, tupa, ampon pati-pati, antimurin ding talapaglibe kualta, pakalukluk kaning karelang lamesa. Ginawa yang pamarug king mapilan kapirasung lubid, at penabi no ngan lumual king templo, pati na ring baka at tupa, saka no pinyambulat ding pera da ring talapaglibe kualta. Penuag no ring karelang lamesa at nganang sinabi karetang mamisaling pati-pati, "Ilual yo keti reni ing eganaganang yan, at tuknangan yeng gagawan palengki ing pibale-bale nang Ibpa ku." Kanita ra aganaka ring alagad na, ing amanwa ning kasulatan, "Mikakaluku ku pusu king pamagmalasakit king pibale-bale mu." Mekialam la ring Judio at ngara, "Nanu ing wagang papakit mu kekami para apamatuliran mu ing kekang depatan?" Mekibat i Jesus, "Lasakan ye iting templo, at kilub ning atlung aldo italakad keng pasibayu." Ding Judio ngarang minatba, "46 a banua reng gewa iting templo, at ika italakad me kilub ning atlung aldo?" Dapot ing templo ing amanwa na ya pin itang keyang katawan. At inyang sinubli neng mebie i Jesus, aganaka da ring alagad na king sinabi na pin iti, at meniwala la king kasulatan at king sablang sinabi nang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Dakal pung salamat king kekayung pamanalangin ban maging matagumpe ya ing kekaming retreat last week, ne pu. Kamanibatan yang Lunes. Ing pung pamag-retreat mi, metung yang paralan ban paulagan mi ya ing bukasyun a binie na ning Apung Ginu kekami, ing kekaming pangapari. Itamu na ngan pu atin tamung paulagan king bie, wari. Atin tamung pagmasabalan at ingatan ikami, ing kekaming bukasyun. Ikayu, dakal ko paulagan at kailangan pagmasabalan, ingatan king bie. Ustu kanung penasakit meng pisikal ing metung a anak. Agyang e malati, basta anak ne ning metung a pengari. Agyang e ustu ing gewa na, o kaya ing depatan na, siguradung mimua la reng pengari na, ne pu. Kaya ustung bistusan me, e me gelangan ing asawa mu, e de gelangan ing asawa mu, inunsultu re, siyempre pagtanggul me. Ita pung piabe-abe do king pisasabian ring matua mu, lalu na nung mete na la, e malyaring e ka mimua, ne pu. Magalma, siyempre pagtanggul mu la. O kaya itang midadabe ka lagyu king eskandalu, king intriga, lalu na king social media. E mu itang mapapantig ka balugbug, mabubukal ka daya. Nyaring aliwa, madidepress la pu. So, ing anak mu, o ing apu mu, ing asawa mu, pengari mu, ing lagyu mu, o ing pamilya mu, ustung ilang tigkil da, o penasakit da, malapit keng pate, ne pu. Mamaung gulu, ngara. Kasi mituran ka maina, ngara. Soft spot, ngara. Itang sore point nining balang tau. Ding pu kanung paulagan tamu, pagmasabalan tamu, ingatan tamu king bie, pati ring lagyu tamu, maralas ilang source of strength tamu. Ilang sikanan tamu, and at the same time, ila la man kainan tamu, ne pu. Nya ustung tigkil mu la, o menasakit ka, mag-react ka, siyempre. Mimua ka, bubukal daya, ngara, at nung malyari, pakipatayan mu. Ing aus da pu kanu kaniti righteous indignation, ngara. Galit na nasa lugar. Kasi ating e ustu, ating mali, ne pu. E pin naman ustu nung papatulan me ing metung anak, o panasakitan me. E ustu ing babastusan me ing matua, o ing asawa ning ninuman. E mu naman ing ustu ing tang sisiran me lagyu ing kaparang tau, lalu na king social media, ne pu. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni, ikit na ning Ginu ngana, nung makananu reng gewang palengki ing bale ning Ibpa, nya mimua ya. At neng kamua, penuag no ring lamesa, penabi no ring magtinda, pati ring tinda ra, ring animalis, penabi na la. Daig ne pa ing mig-general cleaning king templo na ning Ginu. Penyaplid nong lubid ding magtinda at magsamantala, penyabianan na la at pengamuanan na la. Mengari den tiran mayna ing Ginu, ing soft spot na, lepastanganan de kasi ing bale na ning Ibpa, ing templong sagrado, ne pu. Agyan naman pu sigurung ikayu, nung lapastangan de ining masanting a pisamban a ini, e ko mialma, ne pu. E ko mua. Mua ko pu? Siyempre naman, ne, kasanting na, mumuna nang diling magrali reng Thursday group, ne pu, reng maglinis keni. Dakal pu magmasabal king parokya tamu, e uling heritage ya. Atin ku pung abalitan kanita, reng asawa ra kanu maglinis la ken. Anyang e pa makayang simentadu ing patio, lalu na balang Sabadu, atsu la ken. E ku balu nung magyudang isundu reng EMDC ita, ing pamaglinis balang Sabadu. Atin pu namang grupung tahimik mu a mag-obra para king kapakanan na ning parokya. Kasi pu, mapilan a bulan na atsu ku keni, rening aliwang, rening kekatamung janitor neng kai, mangakamuanan la pa, kareng magpasyal pu ken. Kai, okay mu pu, e ta ne masasara ing patio, ing patio kayabe ne ning pisamban, kayabe ne ning heritage. Kai pu pasyal do pu kanu reng asu ra, reng sese ra. Kai pataklanan do rugu ken. Gagawan de rugung kubeta ing kekatamung patio. Pu reng aliwang magtinda neng kai ing karelang basura. Siguru pu nung a-remind ta la, ne pu. Ing patio parti ne ning heritage. E ta pa man mibait, atsu ne naman yan. Sana abe taya pu king pagmasabalan tamu, ne pu. Mimua ing Ginu, e mu uling lepastanganan de ing templo. Mimua ing Ginu, e uling ding magtinda, e da mu ginalang ing bale ning Ibpa. Nune balu neng Ginu ing kalakalan da reng magtinda kanita. Magsamantala la. Sakim la. Ing pamamirait da atsu king panakal da, karing timbangan da. Kaybat overpricing, sobra ing singil da. At ing makalungkut, ring manungkulan king templo, ilang kapitalista ra, ding Pariseo, ding matas a pari. At ing pakipatayan na ning Ginu, ding magrabyadu, ding mituturan, ding kalulu, ding ordinaryung tau. Kasi e ustu at e makatuliran ing daraptan da, paglokuan do reng kalulu, pamiraitnan da la at pagsamantalan, mikukualta la king pamag-exploit da karing dakal a tau. Sounds familiar, ne pu? Ing kekatamung bansa, makanyan mu naman. At dening magtinda, dening mangalakal. Nung apansinan yu pu keni mebasang ebanghelyu, balu da king atsu king ustu ing Ginu. Balu da king makatuliran ing daraptan na. Nya e re man apigil, e le man akuyug, e la migreklamu. Uling balu ra mali ing mararapat king templo. Kaluguran no ning Apung Ginu ring kalulu ding mababa, anya pin mimua ya. It was a righteous indignation. Galit na nasa lugar, a justified anger, nung ating makanyan, ne pu. Kasi pu, not all anger are righteous indignation. Therefore, e tamu a-justify ing mua tamu anytime, anyhow, anywhere, especially king social media. Ne pu. Ngana wari ning Ginu, ikabit mu king lugar ing mua mu. Dapat pakilaban tamu ing ustu. Dapat pakilaban tamu ing matulid, ing mayap. Dapot nung mali ka, ala kang kemimua. Ne pu? Nung ala ka king matulid, manusig ka. E mu babaluktut ing matulid, e mu gagawan ustu ing mali. E mu ja-justify uli mung mapagal ka, uli mung atin kang posisyon. No. Panagkat na ning Ginu ing labanan ing e ustu, ne pu, ing marok, ing kalapastangan, ing kasakiman. Nya pin o yan pu ing pangadi tamu bayu misa, agpang king directive na ning CBCP, ne pu. Ustung mimua ka king marok, king kalapastanganan, buri nang sabian kaluguran mu ing mayap, kaluguran mu ing matulid, kaluguran at paulagan me ing kaburian ning Dios. And that is passionate love. And I believe that is faith, ne pu. Kasalpantayanan mu naman ita. Lalu na potang agagawa tamu iti, pakilaban tala reng kaluguran na ning Apung Ginu. Deng mababa, deng makalunus. Ngaku pu nandin piesta na ning pangatalaga na ning Basilika na ning San Juan de Letran, ing pekaindu da ring anggang pisamban keti king yatu, pati king Roma. Ing penibatan na ning pangaparokya tamu, pangapisamban tamu. Iting piesta paganakan na, king anggang ngeni, ing Santa Iglesia matibe ya, matatag ya, pangatalakad, uling tinatag ne ning Ginung Jesus. O yan ing lalarawan na ning basilika ngeni, the mother of all churches. Malyari tamu ikutang obat matibe ne man, obat matatag ya, e uling batu ya mu. Uling mabuat pa kanita, ing Santa Iglesia pakilabanan na ing kaburian na ning Ibpa. Parati nang pakilaban ing mayap, ing makatuliran, ing ustu. Tutu, maralas yang mangabatikos, maralas yang midadawit king eskandalu. Ala ya naman madalumdum a siglu king kasaysayan na. But the Holy Mother, the Church, never compromise ing mayap, ing ustu, at matulid. Iti dapat na ning Banal a Espiritu. Nganang San Pablo king kaduang pamamasa, itamu kanu ing templo na ning Dios. At ing Espiritu ning Dios, manuknangan ya kekatamu. Buri nang sabian, itamu ing Santa Iglesia, itamu ing pisamban, itamu ing banal a kapulungan a mayayaus makilaban, magtanggul karing kaluguran at kaluguran na ning Ginu. Magtanggul king kayapan, king matulid, ban lalung manibabo ing kaburian na ning Apung Ginu king pamibie-bie tamu. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, dinalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ang Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kanu nang Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu para king kapagnasan ning Papa, a manimuna king lugud para king balayan ning Dios. Mipnung kapanaligan, manalangin tamu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Ing banal mung kapulungan, ing balayan mu, lunto ya sana arapan ding tau anting esposo nang Kristo, makagani king katapatan, mangayap a dapat at pamagpursigi. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Ing banal a Papa Leo ka-14, lalu ya sanang maging masalang kalibudtan at pundasyon ning pamisanmetung tamu king kasalpantayanan ampong lugud. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Maging mabie tamu sanang templo ning Banal a Espiritu a midaraun king Dios, kapanyamban espiritual king kapamilatan ning banal a pamibiebie. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Ing pisamban a mayayaus pibale-bale ning Ibpang banua, ibuklat na la sana ring pasbul na karing alang sikanan, sala, at kasngawan, nung nukarin akit ning santungan ning pamakikaluguran nang Kristo. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Ding mangubie tamung kapatad a menalangin at sinamba king Ginu, karing pisamban at bisitas, talakad la sana arapan ning maligayang nang trono ning banua. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. Manalangin tamu para karing masipit nang pamangailangan ning kekatamung komunidad at para karing sarili tamung kapagnasan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, italakad mu kaming banal mung templo. O Ginu, ing mayayakit a bale ning panalangin, paganakan na sana kekami, king ikami ing katawan nang Kristo, at ing templo ning Banal a Espiritu. Parangalan mi sana ing dibinung pamikisaut mu, king kapamilatan ning pamibiebie mi a kalugud-lugud keka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la ring ain a daraun mi, pagkalam mu kekaming manyawad king saup mu, ing tanggapan ming upaya rang makakabus ding sakramentu mu, at ing pakibat karing panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka, ikang panibatan ning sablang kayapan, birian mung makisaut karing pisamban mi, ban king kapamilatan ning alang likat a grasya mu, ika mismu, papalyarian mu kaming maging pakasautan nang mabie ning Banal a Espiritu, papanatilian miaslagan king linang ning matampang pamibiebie. Antimurin, alang tuknang pabanalan me ing banal a kapulungan a esposa nang Kristo, a lalarawan da ring edifisyung atatangalan mi, ban antimong indung mipamatulan karing e mabilang-bilang a anak na, ipuk me ing ligaya mu karin banua. Uli nita, kambe ding sablang anghel at banal, parangalan at pasalamatan da ka, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal, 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 O Ginu, at mayupayang Dios. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Ing lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita, manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi at daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami. Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memunna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, angga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan pu. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasbus me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginung Dios, birian mu king banal a kapulungan mu keti king yatu, maging waga neng makauna ning bayu at alang anggang Jerusalem, king kapamilatan ning pamakirake mi kaniting sakramento, gawan mu kami sanang mabie templo ning grasya mu, at misan a aldo milub kami sana king kakarinan ning ligaya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadi tala pu ring miangubie. Panalangin tamu king Dios, yabe na la sana karing sablang banal ning banua. Karin pung imbokasyon ning pakibat yu, Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king banal a pangabait mu. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king Banal a Espiritu a pigkalub mu kekami. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung kaligayan king kawakasan ning panaun. Ginu, ibie mu ing pakalulu mu karing karelang kaladua. O Ginu, pakiramdaman mu sana ing panalangin mi para karing kapatad ming meyangu na bie. Anti ning kapilan man pignasan dang tupad king kaburian mu, patawaran mu la sana ngeni, alang-alang king pakalulu mu, king sablang kamalian a depatan da. Ing tune kasalpantayanan kang Jesus mung bugtung anak, anak mung bugtung, ya ing buklud a miyagum kaya karing sablang sasalpantaya keka. Ngeni king lugud mu't pakalulu, dinan mu lang lugal busal ding kekang anghel at banal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan mu lang alang anggang kapaynawan, O Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa karela. Mipaynawa la sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra ding sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu at mimingat kayu pu. Mayap a yabak mu naman pu.